Adwain sylwadau yn fyr. Yn gynharach yn y siambr, mi ddian ni'n trafod bwriad Plaid Cymru o hyfforddi a recriwtio 1000 yn rhagor o feddygon yng Nghymru. O'n i'n hynod siomedig, mae rai fi ddeud, efo mateb y gweinidog. This is aspirational but not achievable, oedd geiriau yr ysgrifennydd cabinet. Da ni'n sôn am hyn am raglen 10 mlynedd. Mae hyn yn rhywbeth sy'n angenrheidiol. Dwi'n gobeithio bod ni'n gytun ar hynny bod ni angen rhagor o feddygon yng Nghymru. Mae o yn rhywbeth sy'n uchelgais yn sicr gyda fi. Dwi'n gobeithio gall fod yn rhywbeth dwi'n rannu ar draws y siambr a feladau eraill. Ond mae o hefyd yn realistig. Ond allaf o ddim bod yn realistig, ddim ond bod yn realistig, os ydym ni'n cynyddu faint ydym ni yn ei hyfforddi o ran meddygon yng Nghymru. Be sy'n siomedig hefyd o glywed yr ysgrifennydd cabinet ydy bod ysgolion meddygol yng Nghymru yn deud wrtha fi bod nhw'n hyderus y gallan nhw hyfforddi hyn yn rhagor o feddygon yng Nghymru dros y 10 mlynedd nesaf. A mae'n amlwg, dwi'n meddwl, bod yna gonsensws yn tyfu o fewn y byd addysg meddygol yng Nghymru y gall Bangor chwarae rhan o ran cyfrannu y meddygon ychwanegol yma i ni. Mi ydw i'n siomedig hefyd, yn siomedig ar sawl lefel heddiw, bod y llywodraeth yn ei gwelliant nhw wedi tynnu unrhyw gyfeiriad at ddatblygu addysg feddygol ym Mangor allan o'r hyn da ni'n ei drafod heddiw. Dwi'n deall pam eich bod chi am dynnu sylw at be da chi'n ei weld fel llwyddiannau o ran recriwtio meddygon dros y blynyddoedd diwethaf. Dwi'n rhoi hynny i chi. Ond pam tynnu'r cyfeiriad at Fangor allan o yn gwelliant ni heddiw? Fel mae Sian wedi egluro, mi fydd cyrraedd ysgol feddygol full-blown, os da chi'n licio hynna'n gynhaliol, y Mangor yn rhywbeth all gymryd rhai blynyddoedd. Da ni'n cydnabod hynny yn llawn. Ond mae angen i hynny fod fel nod yn y pen draw, a mae angen symud ar y frys rwan tuag at gael myfyrwyr meddygol wedi i greiddio mewn adran addysg feddygol ym Mangor. Mi gyfeiriau at Brifysgol Cul, sy'n ysgol feddygol rwan, dechreuodd fel rhan o brifysgol, neu ysgol feddygol Prifysgol Manceinion. Mae yna'r matha yna o bartneriaethau a gallwn ni ddechrau rwan, o'r flwyddyn nesaf ymlaen, yn gweithio efo Prifysgol Caerdydd ag Abertawe enghraifft. Mae angen hyn, mae angen y meddygon arna ni, mae angen datblygu'r arbenigedd mewn meddygaeth cefn gwlad, mae angen datblygu'r arbenigedd o ran datblygu addysg feddygol cyfrwng y Gymraeg hefyd yn hynny o beth. Felly, ar sawl lefel, dwi angen gweld fan hyn yn symud tuag at gonsensws o ran y cyfeiriad da ni'n mynd iddo fo. I'll finish with reference to a couple of points made from Michelle Brown. Does this solve the recruitment and training problem that we have in Wales? Goodness me, no, it doesn't resolve it, but it could be one heck of a contribution to what we're trying to achieve. And to Lee Waters, like yourself, I have spent a career in communication, so I agree with you entirely that engagement is important. You can engage as much as you like. You can send the local health board chief executives round to every single patient's house to explain that there's a problem with the local surgery. But unless you have the doctors coming through the system, you will always be faced with this problem that we have, which is leading to the closure of surgeries in Buryport and in Porthcawl and in many other places that we're hearing about in Wales. So support this and aim high. Let's get this medical school in Bangor. Wales needs it. Wales's patients need it.